Napparsimasut Danmarkimut katsorsartikkiartortut qanigisaminnit najorneqassagunik peqqissartut illuanni najugaqarnerat ukiortaamiit akeqarunnaarpoq. Napparsimasorli napparsimavimmut unittariaqalernerani tamanna qanigisaasimut akisunaarneqaratarsinnaavoq. Nanertungaaqisugut aamma qaatigut nanertuutissinneqaratta taanna annernaraluarpoq oqaaseq. Inuugujoq januaarip sisamaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Ilanngutassiallu aallartitsinnagit ippassaq ilanngutassiamut tungasumut erseqqissaassuteqaqqaarallassaagut. Tassa aalisarneq pillugu ippassaq ilanngutassiatsinni oqaatigaarput Inuit Ataqatigiit, Inuit Ataqatigiinniit kissaatigineqartoq saarullittassiisoqarnissaanut Pinngortitaleriffimmiit innersuussutigineqartut malipajaarneqarnissaat kissaatigineqartoq. Taannali ima aamma ilaqassaaq aalisarnermut siunnersuisoqatigiit siunnersuutaat aamma malinneqarnissaa kissaatigineqartoq. Taavalu ilanngutassianut. Angallat una Inuk 2 Ilulissat saatuinnguani ukioq kingulleq aggustip 14-ani 23-nik ilaasoqarluni umiuvoq. Umiuneranullu atatillugu misissuinerup nalunaarusiarineqarnera saqqummiunneqaqqammerpoq. Nalunaarusiamilu saqqummiunneqarpoq inunnik ajunaartoqarsimannginnera iluatsitsinerujussuarnerinnaasoq. Angallatit umiatsiallu alarmeraangamik arlaannik ajortoqarsimassaaq. Una angallat takornariartaat Inuk 2 23-nik ilaasoqarsinnaasoq 12,85 meterisut takissusilik aasaq aggustip qeqqata missaani Ilulissat eqqaani umiuvoq. Angallateqqap iluarsaattuunneqarnerata kingorna ruujori paqqersaat ikkuteqqinneqarsimanngilaq. Angallateqqallu kivineranut taanna pissutaasoq misissuinerup nalunaarusiarineqarnerani inerniliunneqarpoq. Pisup nalaa uterfigeqqeriarutsigu. Angallat alarmilerpoq, paasineqarlunilu maskiinaqarfik imarmik immassimasoq. Kinguninngualu angallat aqukkuminaassivoq sukkaannarlu kiviartulerluni. Pisup nalaani ilaasut eqqissisimapput. Angallammi raatiuaraq VHF atorlugu allamut angallammut takornariartaammut Glenimut 250 meterisut ungasitsigisumiittumut ikioqqulluni kalerriivoq. Angallat qanillineqarmat kivilluinnalersoq siumorneqarpoq. Piffissap sivikitsuaqqap iluani takornarissat 23 franskit italiamiullu angallammut Glenimut ikaartinneqarput. Umiuneq ima sukkasimatigaaq allaat ilaasut ilai immamit masatsersimallutik. Ilaasut ilai eqqissiveerullutik uippallersimapput. Angallateqqami annanniutit naammassimagaluarput. Pisorli sukkangaarmat ilaasut 23-usut annanniutinik atisisinnaasimanngilaat. Inunnillu ajunaartoqannginnera ajoqusertoqannginneralu nalunaarusiami tupaallaatigineqarpoq. Angallatinillu qanittuaniittoqarnerinnaanik ilaasut annaanneqarsimasinnaasimallutik. Angallatip suliarineqarnerani sooq ruujori paqqersaat puigorneqarsimanersoq paasineqanngilaq. Annanniutillu pigineqartut pisunut pinartunut atorneqarsinnaanersut qularineqarluni. Takornariartaat Inuk 2 aggustip 14-iani unnuakkut marlunngortoq 19 meterinik ititigisumut kivivoq aggustillu 25-ani qaqinneqarluni. Taavalu qulequtarisatsinnut. Napparsimasut Danmarkimut katsorsartikkiartortut qanigisaminnit najorneqassagunik peqqissartut illuanni najugaqarnerat ukiortaamiit akeqarunnaarpoq. Napparsimasulli napparsimavimmut unittariaqalernerani qanigisaasimut akisunaartarneqarsinnaavoq. Napparsimasup qanigisaa ataaseq kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuat ulikkaaqqanngippat januaarip aallaqqaataaniit akeqanngitsumik najugaqarsinnaalerpoq. Akeqanngitsumilli ullaakkorsioqataasinnaalerluni. Ullullu sinnerani nerisassani nammineerluni akilertassallugit. Napparsimasorli napparsimavimmut unittariaqalissappat qanigisaasoq peqqissartut illuaniikkunnaarluni najugaqarnini nerisaqarnillu nammineerluni akilissavai. Peqqissartulli illuata ulikkaaqqanerata nalaani napparsimasoq napparsimavimmut unitsinneqassappat qanigisaasoq anisinneqassaaq namminerlu akilikkaminik akunnittarfinni inissarsiortariaqalissalluni. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuanni napparsimasunut qanigisaasut anisitaaritarsinnaanissaminnut aarleripput. Qallunaatoorsinnaanngilaq, Danmarki ilisimanngilaa, anisitaariaannaavorli. Nanertungaaqisugut aamma qaatigut nanertuut sinneqaratta taanna annernaraluarpoq oqaaseq. Tassa kisianni allamut nuutsitaalluta inissiaqarfimmullu utigimulluunniit uagut nammineq kaasarfitsinni akilersorlugu. Ukiortaamiit atuutilersumik napparsimasut qanigisaat uani illumi akeqanngitsumik najugaqarsinnaalerput. Tamannalu isumalluarfigineqarsimagaluarpoq. Tassa qujamasussimagaluarpugut taamani iluamik ingerlasoqarasugalugu qujamasugaluarpugut sunaaffa killormoortuanilli pisoqalerama massakkut toqqissimaginnaarpugut. Anna Ottosen uini kræfterluni napparsimasoq. Novemberimili Danmarkimi najulerpaa. Peqqissartut illuanni Danmarkimut nakorsiartut salliunneqassammata illu ulikkaarpat anisariaqalissaaq. Uangalu uagut sumunnarpissaqaratta Danmarkimi naluarput 100 procentimik taava qallunaatoorsinnaanngitsugut arlaqaratta aamma kisimiinngilanga maani najuuttunut taamani toqqissimaginnaat taamani aaqqiinera. Malittarisassat uku nutaat malillugit napparsimasumut qanigisaasup Danmarkimi najugaqarnera nerisaqarneralu Namminersorlutik Oqartussanit akilerneqartalerpoq. Namminersorlutik Oqartussanut tamanna ukiumut 2 millionit koruuninik akeqassaaq. Napparsimasulli qanigisaa peqqissartut illuanni inissaqanngikkuni Danmarkimi najugassarsiornissani nammineq akilertariaqalissavaa. Napparsimasut salliutinneqarnissaat paasisinnaagaluarlugu Anna aamma apeqqutissaqarpoq. Sumunnassuugut, sumunnarfissarput naluarput. Qallunaatullu pikkorippallaarnata ikanneri immaqa maani tapersersuilluta najuuttugut. Aalajangersimanerusumilli aaqqiisoqarnissaa kissaatigaa. Taava Rigshospitalimi unikkaangamik taava ininnguaq taanna najuinnarnissaa uanga tamatta maani najuuttuusugut kissaateqaraluarpugut. Taamani aaqqiineq annernartorujuugami. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuanni napparsimasut qanigisaat akeqanngitsumik najugaqalersinnaanerat pillugu una najoqqutassiaq imaluunniit malitassaq 2017-imi januaarip aallaqqaataani atuutilerpoq. Taamaakkaluartoq napparsimasoq napparsimavimmut unippat qanigisaasoq anisinneqartariaqalissaaq namminerlu inigisaminut akilisariaqarluni nerisaqarnini tamaasa akilertussanngorluni. Tamanna uuminnga aaqqiinermik tamakkiisumik aaqqiinerua? Tassami taamatut eqqugaasut, taassuminnga aaqqiinermi eqqugaasussat soorunami artornassaaq taanna, qularnanngilaq. Kisianni tassa sallerpaatittariaqarpagut nakorsartittussat. Taanna una aaqqissuussaq nutaaq. Taanna siunertaqarami taamatut, ila ineeqqaminiikkuni, tassani peqqissartut najugaqarfianni taava ineqateqarsinnaanera. Taava tassa soorunami ineeraa taanna atorunnaarpat. Napparsimasoq allap aamma atortussaassavaa. Tassa akeqanngitsumik, qanoq, qanigisaasumik najorteqarsinnaaneq una malillugu tamakkiisumik aaqqiinerunngilaq. Tassa iluaqutaavoq ugguunatigut siusinnerusukkut ukioq una sioqqullugu ingerlaneq. Taamatut qeqqinnaaq aamma ingerlavoq. Allaassutigivaat siusinnerusukkut akiliisitaasarnikuupput tassani najugaqartut nerisaqarnerput nineqarnertillu akilertussaallugu. Uani aaqqissuussami nutaami taanna periarfissaq atorunikku. Taava akeqanngitsumik tassani issinnaalissapput. Taamaakkami Iluaqutitaqarpoq soorunami, ila aningaasarpassuit atorlugit sivisunerusumik taamani najuussimasut akiliisitaasarnikuupput. Kisianni tamakkiisumik aaqqiinnerunngilaq, tassani peqqutaavoq ila illu taakkuni taamatut angitigivoq, ineeqqat 53, taavalu lejlighed sisamat taakkua pigivagut ulikkaavittoqassappallu, tassa akunnattoorneq tassuunakkut annertooq nalaattassavarput. Aaqqiineq tamakkiisumik aaqqiiniarneq aaqqineqassapput ullaap tungaanut raatiumi apersorneqarnini ilaatigut eqqaavat. Nuna tamakkerlugu akileraarut procentinilluunniit marlunnik qaffanneqarsinnaanissaa takorloorneqarsinnaasoq. Tassa eqqaavara Savalimmiuni periuserisimasaa taanna misissuiffigerusullugu. Ila Savalimmiuni taanna aaqqiisimanera 1 procent nalaanut namminneq qanoq ilaqutaminik ilaqartitsisarnerat. Taanna misissussavarput, uagutsinnut aamma tulluarnersoq, tulluannginnersoq. Aamma ilumut taanna 1 procenti naammannersoq. Savalimmiormiut 1 procentimik qanoq isertitaqartarput, uagut qanoq isertitaqartarpugut. Taavalu aningaasartuutit aamma allaanerullutik, soorlu assersuutigiinnarlugu nunatsinninngaanniit Danmarkiliarneq akisunerujussuuvoq, tassa Savalimmiuninngaanniit. Misissugassat maqaamatit ingerlaneranni Savalimmiunukartussaavunga, taamaakkami peqqissutsimut naalakkersuisoq aamma naapikkumanikuuara, taakkua periusiat paasisassarfiuniarlugu qanoq iliuuseqartarnerat. Paasisaqaruit aningaasaleeqqittoqartariaqarneranik una aaqqissut tamakkiisumik aaqqiisoqassappat. Akileraarut taava qaffattariaqassava? Taanna uanga kisimiillunga soorunami aalajangersinnaanngilara, kisianni periarfissanik assigiinngitsunik saqqummiisinnaavunga, uani imaliorsinnaavugut, uani imaliorsinnaavugut. Soorunami pitsaanerusumik atugassaqartitsinissaq taanna angorusunnartorujussuugami. Tassalu anguneqassappat aningaasaleeqqittoqarnissaa allaqquneqarsinnaanngilaq. Tassa allatut ajornartumik aningaasat taakkua atugassarititaasut peqqinnissaqarfiup iluani soorunami killeqarput. Taakkua pisinnaatitsissut sipporlugu iliuuseqarsinnaanngilagut aatsaat, pisinnaatitsissummik peqalissagutta aatsaat iliuuseqarsinnaavugut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfisinnaagatsigut. Uattaaq qujanaq. Inunnik ikiuiniaqatigiiffiup Lions Clubip pilersinneqarneraniit ukiut 100-nngorneranut atatillugu Kalaallit Nunaat avammut nittarsaaneqarpoq. USA-mi immikkoortortaqarfiup nalliuttorsiorneq aallarnerlugu Nuummi meeqqat nunamik sukuluiaasut filmiliarineqarnerat takutinneqarpoq. Aatsaat siullermeerluni filmiliortartunik aaqqissuussamut uagutsinnut aggersitsipput. Tamannalu tulluusimaarutigisorujussuuarput Lions Danmarkip Kalaallit Nunaannut Savalimmiunut Danmarkimullu ilaasup ataqatigiissaarisua Bjarne Jacobsen oqarpoq. Nalliuttorsiornermut atatillugu ikumatitamik ingerlaartussamik Nuummi ikitsisoqarpoq. Kingorna Ilulissanut, Sisimiunut, Savalimmiunut aasarulu juunip arfineq-aappaani Københavnimut apuuttussamik. Qumoortartunik 800 kiilunik Nuummi tillissimasut pineqaatissinneqannginnissaanik neqeroorfigineqarniarlik tillitat inunnut ajoqusiitinnagit. Qallunaat Nunaanni qumoortartulerisartut pisortaat Carsten Nielsen Nuummi politiit qumoortartunik tillitanik ujaaseruttulernerini siunnersuivoq. Taanna isumaqarpoq inunnik amerlasuunik ajoqusiinissaminngarniit tillissimasup nassuernermigut pineqaatissinneqannginnissaanut neqeroorfigineqarnissaa pitsaanerussasoq. Soorlu nunani allani sakkunik tillitanik utertitsinermi utertitsisut pineqaatissinneqannginnissaanik neqeroorfigineqartartut. Tamannali Nuummi politiit akuersaanngilaat. Pinerluuteqarsimasut soorlu tillissimasut imaluunniit tillitanik toqqortaqarsimasut soorunalimi pinerluuteqarsimanerat aallaavigalugu unnerluunneqartussaapput, Nuummi politiini pigaartut pisortaat Brian Thomsen oqarpoq. Disko Line A/S januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu nunatta kujataani Qeqqani Qeqertarsuullu Tunuani ilaasunik angallassisunngormat kinguaattoornermut angalanissanullu taamaatiinnarnernut tunngassuteqartunut maleruagassat allannguuteqarput. Najugaqarnermullu uppernarsaat angalanermi nassataasaarnissaa pingaaruteqarluinnartuusoq Disko Line A/S-imiit eqqaamaqquneqarpoq. Qulimiguulimmik Qaqortumiit Narsarsuarmut ippassaq timmisartuussisoqanngimmat ukuninnga angallassinerit ingerlanneqarput. Taakat pingasut katillugit 50-inik ilaasoqarlutik Narsamut Narsarsuarmullu ilaasunik angallassipput. Angalasartut ilaat ukiumut arlaleriaqalutik angalasariaqartarput. Angalanerullu nalaani unnuisariaqalissagaluaruni nassartariaqakkaminik eqqaamasassaqarpoq. Bopælsattest passi, forsikringi. Kisianni pissangaginikuuarput ullumikkut soorlu Narsarsuarmi Air Greenland inortussagitsigu qanoq kingunissaa soorunami pissangagilaarnikuuvoq. Angallannikkullu kinguaattoqartillugu soorlu ilaasut akunnittarfimmi unnuisariaqalertussat eqqaamasassaqarput. Tassa pingaarnerpaat eqqaamaneqartussaavoq bopælsattesti. Angalanianeqaraanni taanna nassarnissaa pinngitsoornagu innersuutigivarput. Tassa taanna atorlugu unnuinissamut sillimmasiisoqarsinnaavoq qanoruna. Uagutsinninngaanniit nuussisoqassappat bopælsattesti paarigaanni aatsaat unnuinissamik isumaginninnissinnaagatta. Taanna pingaarnerpaavoq. Narsarsuakkoorlunilu Kangerlussuaq aqqusaarlugu Danmarkimukalersoq allannguuteqartoqarneranik maluginiagaqannginnerarpoq. Imatut misiginngilanga allannguuteqarussavarput, ukiut kingulliit aamma tassa taamatut ingerlasarput assigiinnarisarpaat. Aasaq iluassaqaaq angallassisoq amerlatsissappat Aviad ittukkut. Uku illoqarfinni Nanortalimmi Narsami nikittarneq ajornannginnerulissagatta akikinnerulissasoralugu. Angallannermut tunngasut sammiinnarallassavagut. Juulleriartornerani Upernaviup nunaqarfiinut angalaniarnerup kipiluttunarnerata malitsigisaanik nunaqarfimmiut allakkanik poortukkanillu juullimut piareersaatitik tigunngitsooraat ippassaq ilanngutassiaraarput. Nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqarnermullu naalakkersuisup taama pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu aaqqiissutaasinnaasunik maanna misissuileruttorpoq. Kullorsuarmi poortukkat allakkallu Upernaviup mittarfiani ilaatigut novembarimili apuussassat uninngatinneqarsimapput. Siunissamilu nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqarnermullu naalakkersuisup maskiinat tamakkua allakkanik assartueriaatsimik nutaamik eqqarsaatersuuteqaruttorpoq. Takorloorsinnaavara siunissami soorlu ukua dronit nunani allani ineriartortinneqartorujussuupput aamma angisoorujussuarnik droneqarpoq. Immaqa tamakkua siunissami allakkanut pajuttuutitut atorluarneqarsinnaanissaat takorloorsinnaavakka. Misissussavarput aamma malinnaavigivarput nunani allani ineriartorneq qanoq innersoq. Eqqugaassoqarsimasormi ippassaq oqaluttuaraarput. Juullikkunni atisat atugassat aamma ilaquttanut tunniussutsit sapaatip naannginnerani tikitsissanngimmat kisianni pakatseqqateqaat poortukkanik tikitseqanngimmat. Tassami soorunami tujorminarpoq. Juullimut piareersaatit aatsaat nalliuttut qaangiummata tassa ippassaq marlunngornermi Kullorsuarmut apuunneqarput. Tassami isumaqatigiissummi uani ila aningaasat killeqarput. Taava una immikkut Arctic Command suleqatigalugu Air Greenlandilu S-61 juullilersoq taavalu ukiutoqalernerani immikkut attartorneqarput. Tyrkiami illoqarfissuarmi Istanbulimi imerniartarfimmi aallaasersorluni inunnik 39-nik toqoraasorineqartoq Tyrkiami oqartussaasunit kinaassusersineqarpoq. Istanbulimi imerniartarfimmi inuppassuarnik toqoraasup kinaanera uppernarsarneqarpoq. Nunanut allanut tunngasunut ministeri Mevlut Cavusoglu oqarpoq. Kisianni ministerip oqaatiginngilaa toqoraasimasutut politiinit pasineqartoq pineqarnersoq. Istanbulimi imerniartarfimmik inunnik 39-nik toqoraasoq suli tigusarineqarsimanngitsoq Tyrkiami tusagassiorfiit taama allaaserisaqarput. Inuit tallimat politiinit tigusarineqarput, taakkua Islamic Statekkormiunut Izmirimiittumut attuumassuteqarsorineqarput. Toqoraanermut atatillugu inuit 43 politiinit tigusarineqarput. Toqutaasut affaat sinnerlugit nunanit allaneersuupput. Nipiit tusaasarput ilaasa immaqa ilisarisinnaavaat, Erinarli tusaasarput nutaarluinnaavoq taaguuteqartoq Pinerrarissoq. Ullullu tallimat matuma siorna Facebookimut ikkunneqarluni Erinarlu nuannarineqaqaaq. Erinarsuut tusaasarput piniartut qanga sila qanoq ikkaluaraangalluunniit qajartorlutik aallartarsimaneranut tunngavoq. Nuuk Museum pulaarlugu oqaluttuarfigitippunga taakkua pinerrarissuit, sakkortoorujussuarmik anorersuartumik taamatut qajarlutik, pajussiqattaarsimasut taamatut. Oqaluttuarfigitikkamilu attortissutigisimavaa. Taava uannut attortinnarluni taalliorusullunga taakku pillugit inuit aamma ajunaarnikut. Pinerrarissuaq erinniaralugulu taalliarimmagu Ole Kristiansen erinarsoqatigiinnissaanut tulluarsaassimavaa. Qangali Ole, nipaa nuannarisorujussuugakku, nammineq qataattorujussuugami taava Ole taamatut qatituunera, atorlugu uannut tulluarsarlugu suliarinikuuara. Erinarsuullu taanna Facebookimi maanna 60.000 tungaanut takuneqareersimavoq. Tassa nunatsinni innuttaasuniit amerlanerit erinarsuut tusarnaareersimavaat. Facebookimi malittaralugu tassa nuannaarpasippaa. Frederik Elsner ukioq manna nunatsinni nunanilumi allani tusarnaartitsisaqattaarnissani pilersaarutigaa. Nunarput taamatut siammarterlugu pingaartikkakku. Ingammik oqaasivut, kulturikkullu takusitaqarusukkama misiginikuusannik uanga. Yeah. Nuuteeraaq taaguuteqartoq katassinnaanngisaq januaarip 18-ianni saqqummissaaq. Januaarillu 21-ani erinnamik ataatsimik imalimmik nuuteeqqamik aamma saqqummersoqassalluni. Uagut aqagu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunniit TV-kkut nutaarsiassanik saqqummeeqqikkumaarpugut. Maria Kuiti Christensenilu silamut ilimasaarut aqagumoortoq tassuugu saqqummiutissavaa. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluassimaarniarisitorlu.